Saˍtanˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ chaw shiˍ ca g'awˇ yuˬ nyi tuˬ tawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. 1 Raˍsaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 21 ka naˉ 1, 2 hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hiˉ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hiˉ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ paˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ gaˬ ve htawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve ceh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca shiˍ ve teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ shiˍ chehˇ leh, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve le. Ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ k'o, nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ hawˬ ve yoˬ le. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, haꞈ haꞈ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ pa awˬ e ve haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, shaˍ laꞈ shaˉ maˇ hui ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, peuˬ k'o yawˇ hui dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ laˇ ve nyi bawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ ve haꞈ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ le, beuꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, nyi bawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'ai k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ le, shu teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi bawˬ laˇ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ ve haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ te leh, teˇ g'aˇ g'aˇ ve beuꞈ laˇ ve, nyi bawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi bawˬ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi k'awꞈ mehˆ naˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, a shu le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ ve beuꞈ laˇ ve, Saˍtanˍ ve nyi bawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ ve beuꞈ laˇ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ ve haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ k'o, aˬ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Saˍtanˍ haꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ te leh, Saˍtanˍ beuꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ te leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ hui ve yehˬ ceˇ mvuhˇ le, hehˆ paˍ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui, chaw liˇ chaw hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ ma le k'oˆ k'o, g'awehˇ te leh teˇ hko baˆ laˇ k'o hpfuhˇ-ehˍ, teˇ hko baˆ laˇ k'o naˆ-ehˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve g'awehˇ te leh teˇ hko baˆ liˇ naˆ-ehˍ, teˇ hko baˆ liˇ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yin leh yanˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve yin leh yanˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui chi hk'e le te yonˍ leh chi hk'e le hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yin k'oˆ ve lehˬ, naˆ-ehˍ ve cawˬ kuiˬ paˆ k'oˆ ve yoˬ le. Yanˍ k'oˆ ve lehˬ, hpfuhˇ-ehˍ cawˬ kuiˬ paˆ. Oˇ ve awˬ shiˍ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, naˆ-ehˍ ve cawˬ kuiˬ paˆ kaꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ shiˍ ehˉ teˇ shiˍ cawˬ ve, hpfuhˇ-ehˍ ve cawˬ kuiˬ paˆ kaꞈ naˆ-ehˍ ve awˬ shiˍ ehˉ teˇ shiˍ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi lehˬ, aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ hpfuhˇ-ehˍ ve k'oˆ htawˇ, yawˇ geh naˆ-ehˍ ve chi mehˉ cawˬ ve, Hk'a peu-eˬ naˆ-e ve k'oˆ htawˇ yawˇ geh hpfuhˇ-e ve chi mehˉ cawˬ ve. Chaw yaˇ geh htawˇ, chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ htawˇ yawˇ geh lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ ceˇ aꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve htawˇ yawˇ geh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ leh chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Saˍtanˍ ve haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ ve hk'e le, Saˍtanˍ ve beuꞈ laˇ ve nyi k'awꞈ mehˆ naˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍtanˍ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh Saˍtanˍ beuꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, Saˍtanˍ beuꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh Saˍtanˍ haꞈ laˇ ve awˬ yanˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Saˍtanˍ haꞈ ve chaw leh Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ, nyiˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ k'oˆ ve lehˬ, canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve canˇ paˍ k'oˆ leh, chi hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Neˇ haiˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ chi hk'e te g'uiˬ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ yaw taˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ, Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ loˍ ve le. Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, Saˍtanˍ yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ aˬ ma dawˇ cawˇ le. Saˍtanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍtanˍ lehˬ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha leh vuiˇ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha leh vuiˇ vuiˇ chehˇ k'o lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha leh vuiˇ k'ai ve laˇ, G'uiˬsha leh vuiˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yawˇ leh yawˇ ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ hk'e le, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Saˍtanˍ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ k'o, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve k'o kaꞈ, Saˍtanˍ lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh vuiˇ vuiˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aw, saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ lehˬ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh gaˇ htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ geh laˬ leh, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ hk'e beˬ ve lawˇ ve te teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yoˍaˍbaˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ lehˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ htaꞈ tawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, tawˍ maˇ g'a htaꞈ pa taw leh, tawˍ maˇ g'a taˉ htaꞈ pa taw leh, chaw shiˍ caˇ laˇ g'a ca g'awˆ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'awˆ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha venˇbaˆ te piˇ tuˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ cawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ te heuˆ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, prophet Gaˆ htaꞈ cuˇ, prophet Gaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'ai leh k'oˆ piˇ ve Daˍviˆ htaꞈ le, awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ leuˆ yuˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, shehˆ hk'awꞈ g'a meuꞈ g'a kaˆ ve awˬ ceuˬ heuˆ a laˇ, maˇ heˆ k'o, shehˆ ha pa caˇ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˇ leh g'a hpaw toˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ a laˇ, maˇ heˆ k'o, shehˆ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ a laˇ k'oˆ leh, leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi hk'e leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ ca te heuˆ htaꞈ pa taw leh, yawˇ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaꞈ pa taw leh, chaw shiˍ caˇ laˇ g'awˆ htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ htaꞈ pa taw leh, chi ve tanˬ piˇ tuˬ awˬ pon shehˆ ceuˬ leuˆ yuˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ venˇbaˆ htaꞈ ceh heuˆ gaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baˬ gaˬ tcuh htaꞈ pa taw leh, chaw suhˍ meuˍ g'aˇ, chaw suhˍ meuˍ g'aˇ g'a suh taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ k'oˆ ve na ve, Saˍtanˍ k'oˆ ve hk'e te ve, Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve hk'e te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ Saˍtanˍ ve beˬ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi hk'e g'awˆ taˉ htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ chaw suhˍ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suhˍ meuˍ g'aˇ suh ve htaꞈ g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍtanˍ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ ve, yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai sho k'ai tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ chi hk'e le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˍ ve, yawˇ hkawˇ na la tuˬ ve, yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ aˬ ma te te taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu taˍ ve aˬ miˍ buiˬ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'ai gaˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ g'aꞈ kuˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ, yawˇ leh hk'a shuˍ ehˍ yawˇ awˬ pon gu teh taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve, g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ haꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Saˍtanˍ haꞈ ve chaw hpehꞈ gaˇ k'o lehˬ sha jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha leh veuˇ veuˇ chehˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ g'aw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chehˇ chehˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ haꞈ laˇ ve, Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Saˍtanˍ maˇ haꞈ, Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw, Saˍtanˍ maˇ haꞈ ve chaw, Saˍtanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te loˍ ve le. Aˬ ma te loˍ ve le. Saˍtanˍ maˇ haꞈ ve chaw, Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ yawˇ aˬ ma ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh hk'a geh a shaꞈ teꞈ ve chaw, hk'a geh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ Saˍtanˍ lehˬ ceˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha leh hk'a geh k'ai leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi maˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Caˍ paˍ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ geh maˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na na leh, k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ laˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ hk'a leh k'awꞈ na nyi leh, k'awꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a leh k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ leh, hk'aw teˇ pawˆ yawˇ geh k'awꞈ k'ai leh tawˇ k'awꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ k'awꞈ yaw taˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh, neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 11 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ taˍ le k'o, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ haꞈ shaˉ taˍ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e ve a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o lehˬ, Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi ma g'a e tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. yawˇ ve canˇ paˍ geh lo yawˇ k'ai ve k'o lehˬ, yawˇ beuꞈ ve yoˬ, yawˇ nyi bawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ nyi Saˍtanˍ ve canˇ paˍ Saˍtanˍ ve beuꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ, Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ ve, suhˆ cehˬ lonˉ oˇ ve geh laˬ leh, nawˬ peˍ le, maˇ hkawˇ nawˬ peˍ k'oˆ ve, oˇ ve yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, nawˬ geh ngaˬ, suhˆ cehˬ lonˉ geh laˬ leh k'oˆ ve, nawˬ geh ngaˬ aˉ ciˉ chehˇ tcuh k'oˆ leh k'oˆ piˇ leh, suhˆ cehˬ lonˉ nawˬ peˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ chehˇ tcuh ve teˇ, suhˆ te oˇ ve htaꞈ chehˇ tcuh, suhˆ te ehˉ le nawˬ peˍ, maˇ hkawˇ nawˬ peˍ laˇ hkawˇ suhˆ te, suhˆ cehˬ lonˉ geh laˬ leh suhˆ te ehˉ oˇ ve lehˬ, suhˆ cehˬ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ geh aˉ ciˉ chehˇ tcuh k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te leh suhˆ cehˬ lonˉ htawˇ suhˆ te ehˉ htaꞈ chehˇ tcuh leh, suhˆ te ehˉ taˍ chehˇ htaˇ teˇ chi hiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chehˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ lonˉ htaꞈ hk'a biˇ chehˇ hoˆ e leh, suhˆ cehˬ lonˉ htaꞈ hoˆ beh ve, hoˆ beh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ cawˬ paˍ k'oˆ ve William Gallus k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ Saˍtanˍ leh yaꞈ k'aw nyiˇ laˆ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ taˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ laˆ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ laˆ oˇ ve, teˇ laˆ geh hk'a geh g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw nyiˇ laˆ k'ai tuˬ teˇ maˇ dawˇ taˍ. Teˇ laˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ oˇ ve htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ oˇ ve lehˬ, a shu leh Saˍtanˍ k'oˆ ve le. Saˍtanˍ leh yaꞈ k'aw hk'a geh yaꞈ k'aw nyiˇ laˆ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hpaˆ daꞈ maˇ g'a ve, hpaˆ daꞈ tuˬ awˬ pon haˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma ve k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ g'a te heuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te heuˆ tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ te heuˆ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Saˍtanˍ htawˇ hk'e le yoˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ piˇ yi htaˇ suhˆ cehˬ leh suhˆ te ehˉ hk'e le, ngaˬ hui a hkawnˍ chiˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te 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 leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaˬ la maˇ jaˇ e la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ suh leh shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ ve laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Saˍtanˍ, ngaˬ paˇ lo vuiˇ k'ai lo jiˆ k'ai loˬ, ngaˬ leh vuiˇ kuiˬ lo jiˆ k'ai loˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pehˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ tuˬ awˬ pon leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oˬ k'oˆ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 awˬ hk'aw lo, kaˉ naˆ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ leh, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, nyiˇ law teˇ law k'oˆ laˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ tuˬ awˬ pon shehˆ taw teˇ taw ngaˬ hui a ma g'a te tuˬ le k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e le te-a k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'a-e tuˬ ve, hk'aˬ hk'e le gu-a k'o, hk'aˬ hk'e le yaꞈ k'aw gu-a k'o, hk'aˬ hk'e le awˬ hk'aˇ gu-a k'o g'a tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ sha. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ taˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Saˍtanˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh, awˬ caˇ maˇ cheˆ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh law taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh ha geh k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ hk'a lehˬ na leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ ve beuꞈ ve, Saˍtanˍ ve caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Saˍtanˍ ve maˇ haꞈ ve, Saˍtanˍ ve beuꞈ ve, Saˍtanˍ ve caˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh Saˍtanˍ lehˬ yawˇ beuꞈ ve yoˬ, yawˇ caˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ yawˇ hk'aˬ hk'e ve a haꞈ ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Saˍtanˍ haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, maˍ laˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ beuꞈ ve, Saˍtanˍ hkanˍ ve, Saˍtanˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo suh ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ taˍ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ a shaꞈ awˬ leh meuˇ, a shaꞈ leh la hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍtanˍ ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh, Saˍtanˍ haꞈ ve yaˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ, ponˬ laˬ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ le. Saˍtanˍ haꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ haꞈ ve chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve laˇ. Ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ceh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha Saˍtanˍ awˬ pon gu teh piˇ taˍ ve awˬ ti lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Saˍtanˍ leh hk'a geh teˇ geh ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, ponˬ laˬ ve, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw, Saˍtanˍ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve laˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ oˇ hk'e le ceh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ ti lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ g'a gaˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ haꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw, Saˍtanˍ caˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve laˇ. K'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha leh veuˇ veuˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Saˍtanˍ lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw beuꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ve chaw caˇ ve le. G'uiˬsha leh hk'a geh chehˇ, G'uiˬsha leh hk'a geh k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ caˇ ve yoˬ, yawˇ beuꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ ve le. Dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yaw taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Rina Ravenhill aˬ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ Saˍtanˍ ve beuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. သွေးဘဝရည်မှန်းချက်မှာ သွေးဘဝရည်မှန်းချက်ဟာဆိုရင် စာတန်ရဲ့ အမုန်းဆုံးလူသားတစ်ယောက်ဖြစ်ဖို့ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ beuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'e dawˇ law kuiˬ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ lonˉ Rina Ravenhill oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Saˍtanˍ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh Saˍtanˍ beuꞈ ve Saˍtanˍ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Caˬ sheh shaˍ laꞈ lonˉ teˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw, Saˍtanˍ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍtanˍ ve haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai leh Saˍtanˍ beuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh coˇ caˇ k'ai veuˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.